Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вайна ма-хаъара, тӀаьхьара Рамадан беттан сийлахь йолуш йолу 10 буьйсанаш чохь дӀадоьлхуш ду вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара тӀаьххьарлерчу 10 буьйсанна хаза несан чӀогӀа Ӏибадатехь къахьоьгуш хилла, цуьнгара масал оьцуш Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, сий долчу асхьабаша иштта масал оьцуш хилла. Пайхамарна, цуьнан асхьабаш дӀабаьхьна болуш болу некъ вайна иза суннат ду. Кхин хӀума ца хилча хӀокху чохь Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, нечётный йолчу буьйсанашкахь Лайлатул-Къадр буьйса хила тарло, оцу буьйсанашкахь лаха аьлла, хила тарло бохург ду, цхьана буьйсанна хьала ваха хӀора шарахь, хӀокху Рамадан баттана чохь йогӀуш ю иза. Ну, муьлхачу дийнахь муьлханиг вайна билгалъяьккхина яц, дукхах болуш болчу Ӏеламнаха 27-гӀа буьйса Рамадан беттан хуьлу аьлла иза. Шен чохь дина долуш долу Ӏибадат 1000 баттал гӀоле долуш. Иза лаьрши 83 шо хуьлу иза. Цхьана буьйсанна ахь муьлха дина Деле реза долуш долу ахь Ӏибадат дичи, оццул Делера ял ю хьуна. Дала шен сийлахь долуш долу Къуръан калам шен чохь доссадарца АллахӀ Дала язйина йолуш йолу буьйса ю иза. Вай махкошка массаьрга кхайкхам бо вай хӀара буьйсанаш эрна дӀа ца яхийтарца. ТӀаккха вай махкана, пайхамар умматана, Ӏалайхиссалату вассалам, Деле доӀа дарца. Вайна оьшуш дерг вай къоман барт бу, вайна хьалхаваьлла сийлахь волуш бусалба паччахь ву, цунна, вай къоманна, Украина шахьарехь къахьоьгуш хир болуш болу Делан новкъахь, Делан дуьхьа арабевлла хир болуш болчу вай вежаршна, уьш Деле бехарца, толам бехарца, могуш-маьрша уьш цӀа кхачабарца, вай къоман Дела реза волчу новкъа тӀехь барт цхьаъ барца, иштта доӀанаш ду-кх вай дан дезаш. Веза хилла волчу АллахӀ Дала оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна кхача а дойла вай, оцу буьйсанна Дала къобалдинчарах дойла вай. Валхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин.